Li'anna wajhal janini ila zahri ummihi. Karena sesungguhnya wajahnya itu janin ke belakang ibunya. Nah, ya Allah. Misalnya binian kafir nah. Kafir gak sama, bila betianan biasanya kan arah kakanak tuh ke belakang, belakang sini nah ya Allah. Ini kan misalnya muha ya Allah. Sini misalnya, li'alla yudfanal muslimu fi maqabiril kuffari, agar tidak dimakamkan akan itu janin muslim fi maqabiril kuffari, pada pekuburan-pekuburan orang kafir. Wa aksuhu, dan kebalikannya. Kalau kabarakan kah? Kada acara kah jadi anu? Hujan kah? Oh, jangan paling lah ada anu. Benapakan, Jay? Benapakan? Oh, gading kah? Payu mendoakan beritaan, baik cepat anu lah. Begini, begini dah, kada kawa nyembuh sudah lah. Lam yajibil istidbaru fi ummihi, pada ibunya. Tadi, li'annahu la yajibul istiqbalu hina idzin, ketika itu. Berarti kalau misalnya ada kakanakan, misalnya umurnya 3 bulan, dianggap 3 bulan lah, meninggal lah. Kemudian kakanakannya tu Islam janinnya, ibunya tu misalnya dikuburakan, kada usah gin dihadapakan mambelakang kiblat, kada usah. Karena lah. Fa in rujiyat hayatuhu, maka jika diharapkan akan hidupnya, lam yajuz dafnuhu ma'aha, niscaya tidak wajib, tidak wajib ji, tidak boleh oleh memakamkannya itu janin ma'aha, besertanya ibunya. Inya masih hidup lagi. Maksudnya tuh ada harapan hidup, paham lah? Inya kan tadi ada yang pertama tadi kan janin ditiup roh, tapi inya meninggal, dijapai, misalnya dijapai anu ibu bidan, jadi sidin meninggal dah, kada kawa lagi. Tapi dijapai ibu bidan ternyata masih hidup. Jangan dipajel lawan kuitannya. Paham lah? Inya kan di bidan tuh kan mengetahuani atau wahini kan kawa apa namanya perawat tuh ada pakai nang USG lah, jen masih memang itu USG. Apa? Milik kita ya Allah. Kada tahu aja. Pokoknya kawa lah mengetahuani ya lah. Ya dah. Bisa jadi katuk-katuk gitu kan. Atau disuntik pas kada jarum, inya ada bergerak di dalam. Ya lah. Ya lah. Bisa itu juga lah. Bal yajibu syaqqu jaufiha. Bahkan wajib oleh membelah perutnya. Makanya meninggal dah lah. Anaknya masih hidup, dibelah perutnya. Wa ikhrajuhu minhu, dan mengeluarkannya itu anak minhu, daripada jaufnya, daripada perutnya. Walau muslimatan, walau kanat ummuhu, sekalipun ibunya muslimatan, yaitu muslimah. Nah, meninggal ini muslimah, bebiniannya Islam, ya lah. Tapi anaknya tuh, bahasa kita tuh masih hidup di dalam. Wajib membelah perutnya, keluarkan anaknya. Wa minal ghalati, dan termasuk daripada kesalahan, ayyuqala, bahwa dikatakan orang, jurang kayak ini aja nah nyaman. Mungkin ada kejadiannya nih. Yuda'u nahwu hajarin ala batniha. Yalah, diletakkan akan seumpama batu di atas perutnya ibu. Liyamuta, agar mati oleh janin. Hai. Pas berarti ada nih. Ada orang nang kayak ini ya kalau yalah, kada mungkin musan ini sambayangan, pasti ada haba-habanya kayak itu nah. Mungkin bukan orang Islam mungkin ya kalau yalah. Artinya kayak apa manangani kakanakan nih. Lalu di bahasa kita tuh ditindihi pakai batu. Ya pakai batu menindihi. Batunya ganal. Misalnya kayak apa nih? Hah? Manindihi pakai batu. Batu halus kada mungkin meninggal. Atau pakai meja. Catuk sesekali. Iyalah, apalagi sama pada mati. Fa inna fihi qatlan lil janini, maka sesungguhnya padanya meletakkan batu itu qatlan, yaitu membunuh, lil janini, bagi janin. Nah, iyalah. Kada boleh apa-apa hajinya, ya Allah. Ini salah, ini salah lah, pamilih ghalat, nang salah tadi, paham? Nang bujur tadi, parutnya dibalah. Qauluhu, perkataannya, wal lahdu bi fathil lami, Allah. Wa aslul lahdi al mailu, asal daripada lahad maknanya al mailu, cenderung. Yuqalu lahada ay mala. Lahad, lahada, cenderung, ay mala, cenderung. Wa alhada, dan alhada lugatan pada bahasa maknanya qalilatun, yaitu sedikit. Bila katanya alhada, tapi kini lahada, cenderung. Wa minhu al ilhadu fil harami. Dan daripadanya yaitu kata alhada, yaitu ilhadu fil harami, yaitu apa namanya nih? Menyimpang fil harami, pada tanah haram. Wa fi dinillahi ta'ala, dan menyimpang pada agama Allah Ta'ala. Wal mulhidu, ini dari kata alhada lah. Failnya kan mulhid. Tadi kan katanya alhada tadi menyimpang. Kullu mailin anil istiwa'i, tiap-tiap orang yang cenderung anil istiwa'i, daripada tengah. Daripada tengah. Daripada pertengahan maksudnya. Ya menyimpang pang dah, ya. Qauluhu ma yuhfaru fi asfali janibil qabri, tadi sesuatu yang digali di bahagian bawah sisi kubur, ai ba'da ay yu'ammaqa, sesudah bahwa di, apa itu? Diperdalam, qammatan wa bastatan. Qammah tu sapan diri bahasa kita. Sapan diri, berdiri. Nang tu sapan mandiran. Ini sapan diri. Sapan diri tu, berdiri itu nah. Kemudian wa bastatan tu ini lah. Itulah. Nah, bastatan tu kan kita kayak itu nah. Jadinya kan tinggi, apa namanya tuh, tinggi kubur itu sekali ini nah. Kayak itu. Kama sayati, sebagaimana akan datang. Maksudnya maulah ini, maulah lahatnya ini nah. Sini dulu, diulah dulu apa namanya nih? Qamah wa bastah tadi. Qamah wa bastah. Nah, lah. Kemudian imbah tu hanyar di sini buat, paham kah? Jangan misalnya yang penting lahat ya lah. Ditabuk misalnya setengah meter atau seperempat meter. Misalnya 30 senti ya lah. Ini, sini nah. Langsung diulah lahat sini. Tambah bohong. Fayuhfarul qabru awalan biqadri qamatin wa bastatin. Digali akan kubur pada pertama kali dengan kadar sependiri dan bastah tadi. Itu artinya kalau dah. Summa yuhfaru fi asfali janibihi, kemudian digali pada bagian bawah sampingnya, yaitu kubur. Biqadri ma yasa'ul mayyita, dengan kadar sesuatu yang mencukupi akan mayit. Ya tadi deh, ulah kubur sapandirian, tambah angkat tangan, kemudian di bawahnya hanyar ditabuk. Fayuda'u fihi ala jambihil aimani, kemudian diletakkan akan mayit fihi padanya, pada itu lahat, lahat yang ini nih. Ala jambihil aimani, atas lambungnya yang kanan. Itu lah, itu nah. Nah, sini kalau itu nah. Misalnya kibas itu, itu nah, buat mayitnya nah ada situ. Mustaqbilal kiblati, hal keadaan menghadap kiblat. Wa yusnadu zahruhu, dan disandarkan akan punggungnya, belakangnya sini nah. Bilabinatin, dengan bata. Au nahwiha, atau seumpama bata. Summa yusaddu, kemudian ditutup. Semuanya apa tuh? Fathu kah? Jamaknya apa yu? Pitah kah? Jamaknya apa? Fataha tu cari pang. Jamaknya apa? Jamak taksirnya apa? Fathatu kah? Fathatul qabri. Bahasa fathatul qabri itu kan. Apa bacanya? Fathatu. Kada deh. Yang anu berarti bacaannya fathatu berarti. Di situ apa? Fathatu jua. Di kitab itu. Fathu jua. Fathatu lubang daripada kubur. Maksud lubang tuh yang ini nih, nih. Nah, sini nah nih, tutupi sini nah. Nah. Sandar, sini mayitnya disandari apa namanya, bata dulu lah atau apa kalah, pajangan tarabah. Kemudian hanyar sini gitu nah, diandaki gitu nah. Nah, ditutupi gitu nah. Nah, itu nah, nah, itu nah, nah. Nah, sini kajian tuh kan anu, kayu lo kajian di TV kajian. Apa namanya tuh? Papan lo. Sini nah, sini nah. Supaya kena ketika menimbun mayit tuh tanah tuh kada kena mayit. Paham lah? Ini kan terbuka sini lah. Masukkan mayit sini, kemudian situ bata nah atau papan biasanya itu nah. Yang sunahnya tuh kalau bata tuh rasanya Nabi tuh sambilan anunya, apa namanya tuh? Batanya sambilan. Tapi kan ini sesuai, yang penting kan menutupi di sini. Nah, itu nah, nah. Itu nah. Kalau itu kan tarabah nah. Nah, gitu nah. Nah, itu. Supaya jangan tanah tuh jangan langsung mengenai mayit. Tapi kada batal lah. Nah, kita ke atas sana. Apa tuh? Nah, ini, ini. Sini tertinggal anunya lah, lamnya nah. Sini walbin. Wal labinu bi fathil lami wa kasril ba'i labin. Yalah. Jam'u labinatin, jamak daripada labinah. Berarti jamaknya labin. Mufradnya labinah, berarti labinah tuh satu bata. Wa huwa tubu ghairul muhraki. Apa? Ada yang lain kah? Apa? Tulu. Ul. Apa? Tulu situ. Yang bujur tubu lah, tubu tuh batu bata. Batu bata ghairul muhraki, yang tidak dibakar. Maksudnya tuh batu batanya mentah masih. Kada dibakar. Nya kan biasanya batu bata dimasaki. Kami tuh suah dulu di pondok tuh apa namanya? Umpat manggini apa namanya? Baulah batu bata. Murah banar harganya. 100 kah anu, sabuting bata tuh. Maangkat bata kajian. Berarti ini batanya bata mentah. Istilahnya tuh belum dibakar, imbah di apa namanya? Imbah di, nya kan biasanya tuh di tanah lo, tanah. Kemudian ada caranya lagi kena. Kemudian dikaringakan. Karingnya karas lo udah. Lah, tapi belum dibakar. Ini anunya lah. Itu yang disuruh diletakkan di atas tuh menutupi lahat tadi. Wa yundabu kaunul labinati, dan disunnahkan akan keadaan itu bata-bata, tis'an ada, yaitu akan sembilan. Yaitu sembilan. Sembilan lo. Ini nang kada babunyi itu mana? Kada masuk bunyi lo. Kayak ini kah? Yang anu kah? Ini ada nang. Nyaman malam minggu ini, ya Allah. Min annal labinati, daripada bahwasanya bata-bata, allati, yang wudi'at, diletakkan akan itu bata-bata, fi qabrihi sallallahu alaihi wasallam, kanat, adalah dia bata-bata, tis'an, yaitu sembilan. Nah, ada. Tapi inilah anunya, patokannya, apa namanya, dabitnya tuh bukan berarti sembilan, kada, artinya untuk menutupi mayit itu nah, supaya ketika ditimbun tanah tuh jangan langsung mengenai mayit, paham kah? Misalnya perlunya misalnya lima, ya lima. Misalnya kakanak, ya lah. Kayapa sambilan di mana mandak? Atau buhan ikam awak kada panjang awak, ya lah. Paling tiga. Kita ini kan papan, lain bata. Qauluhu minal kiblati, ay min jihatiha, yakni daripada jihatnya kiblat. Ini tadi tentang apa nih? Jihat kiblat nih tentang, oh, lahatnya lah. Lahat tadi kan maulahnya jangan mayit paling lah. Ini lahat tadi kan sini lah, lahat tadi kan bagian sini nih. Manggali di bagian bawah lo. Dan manggalinya tuh kan ke arah kiblat langsung. Paham lah sini? Perhatikan. Jangan salah paham. Wa huwa laisa bikayyidin, bermula dia laisa bikayyidin, bukan sebagai kuyut. Maksudnya tuh bukan terikat. Li'anna mislaha al-jihatul muqabilatu laha. Karena sesungguhnya seumpamanya jihah kiblat, nyatu jihatuha, jihah kiblat, al-jihatul muqabilu laha, yaitu arah yang berhadapan baginya kiblat. Apa maksudnya lah? Ini kan kita maulah lahat tuh kan di kiblat lah oleh. Sini lah nih, ya lah. Bisa aja kada di sini, bukan berarti wajib di sini kada. Bila lahat bisa aja di sini nih. Sini nah, sini anu, misalnya anunya. Mungkin di sini misalnya ada kenapa kalah, mungkin karas banget misalnya lah. Lalu kada kawa di sini, sini boleh. Nah, itu nah. Tapi kan patokannya si mayat tadi harus dihadapkan ke kiblat, paham lah? Berarti kena kayak itu nah. Kan sinilah, misalnya sini, sini awak ini kepala, ini lah bagian apa nama, bagian nang muha ya lah. Misalnya ada bagian muha mayat gitu lah. Itulah kok. Itulah. Kayak itu lah nih, bagian muha. Karena bila di sini kayak itu jua nah. Nah, itu jua di sini nah. Mana kayak itu jua? Nah, di sini di anu itu. Paham? Tapi kan tetap diandaki bata di muka sini supaya mayatnya jangan tatiharap. Paham lah di sini nah, sampai sini nah. Sini kan tadi diletakkan belakang lah kok. Berarti sini di mukanya, berarti sini kan nah. Bagian tatiharap mayatnya. Boleh, paham kah? Seandainya kena ikam jadi tuan guru di mana kah ya kalau ya misalnya kena ikam jadi tuan guru di Arab, iyalah. Ah, jua kada kawa di sini kayak bah. Nah, di sini ya Allah nah. Paham kah? Kalau kawa tak Arab ya lah. Bebinian ya kalau. Laki Arab. Qauluhu, perkataannya, waddafnu fil lahdi afdalu minad dafni fis syikki. Menguburkan pada lahat yaitu lebih afdal daripada menguburkan pada syik. Tadi kan kata tengah itu lah. Walidzalika, karena itu, kana qaulul musannifi fi lahdin, adalah perkataan musannif pada lahat. Oh, di sini tadi kan lahat lebih afdal daripada syik. Nah, kata-kata lahat itu mahmulan alan nadbi, diarahkan atas sunnah. Maksudnya disunahkan, paham lah, dengan menggunakan lahat. In wa qauluhu in salubatil ardu, dan perkataan musannif jika keras oleh tanah. Bidammil lami salu. Ay yabisat, yakni kering. Minas salabati. Salubat tu diambil daripada asal kata salabah. Keras berarti, yabisat tu artinya kering. Wahiyal yubusatu. Yabisat tu yubusah, kering. Wasyiddatu, keras. Nah, itu berarti lahat. Fa in kanatil ardu rakhwatan, dan jika tanahnya lembik. Faddafnu fis syakki afdalu fid dafni minad dafni fil lahdi. Maka bermula memakamkan pada syak, yaitu lebih utama daripada memakamkan pada lahat. Kama marra, sebagaimana telah liwat. Kenapa, Gang? Bilanya tanahnya keras, itu lebih utama lahat daripada syik. Li'alla tanhara, agar tidak runtuh oleh dia tanah. Itu damirnya kembali kepada ardu. Agar tidak runtuh oleh dia tanah, watasquta, dan tidak jatuh oleh dia tanah, alal mayyiti, atas mayit. Lau dufina fil lahdi, seandainya dimakamkan pada lahat. Paham lah? Maksudnya tadi kan, kanapa lahat itu lebih utama? Tanahnya lembik, jangan menggunakan lahat. Bila menggunakan lahat kena ya, ya kayak ini misalnya lah. Sini tanahnya lembik lo lah, ditabuk di sini. Yalah, imbah mayit dibuat hanya sebelah kapal. Makanya sidin bilanya tanahnya lamah jangan sekali-kali pakai lahat supaya tanah tu jangan langsung menyentuh si mayit. Paham kah? Geguntuhannya tu nah, kada mau apa kada menyentuh mayit masuk ke sini. Maksudnya geguntuhan nang di atas nih. Nah, makanya kan bilanya kalau syik tu kena kan sini ditutup pakai anu, pakai papan atau beta supaya geguntuhan tu jangan langsung manindihi mayit. Nah, itu. Qauluhu wasyiqqu ayyuhfara fi wasatil qabri kan nahri. Syik bahwa digali pada pertengahan kubur seperti sungai. Ai alladzi huwa majral ma'i, yakni dia tempat mengalir air. Ya kalau itu nah. Kal qanati, seperti qanat. Apa qanat tuh? Kibang qanat, apa qanat? Lain kunat, qanat. Bila qanat lah. Apa? Hah? Lembing tuh yang tawak yang lembing. Apa adalah? Nah, selokan, kayak selokan berarti. Selokan lo lah kita tuh parit kan juga parit. Nah, itu nah. Yalah, kayak itu lah bentuknya lain lah. Wa jam'ul qabri kuburun fil kasrati. Jamak daripada lapas qabru yaitu kuburun, kubur, fil kasrati pada jamak kasrah. Berarti kuburnya banyak. Bila kata kubur, berarti lebih daripada 10, yalah. Tiga ke atas, artinya kada terbatas. Wa akbu Wa akburun fil qillati. Bawa kah itu? Sini bawa. Apul, apul kah bacaannya? Kada bawa kah yang jamak tuh? Jamak qillah tuh. Aslinya kada bawa. Af'ul, af'ulun. Sini bawa ini. Kada, aslinya kaitu nah, aslinya nah. Nah. Paham? Sini akburun. Jam'ul qillah tuh kan af'ulun. Kada pakai waw. Itu bawa kah? Kada. Mana tadi? Berarti 3 sampai 10. Alah. Itu bawa lo. Lain waaknya. Itu maksudnya tuh nah, bu-nya ini ada waw di sini nah. Wa awwalu man sannal qabra, awal-awal orang yang sanna menunjukkan akan kubur, al-ghurabu, yaitu burung gagak. Lamma qatala Qabilu Habila, manakala membunuh oleh Qabil akan Habil. Udah ada di juz berapa itu? 6 kah? Kama qala ta'ala, "Faba'atsallahu ghuraban yabhasu fil ardi liyuriyahu kaifa yuwari sawata akhi." Wa qila, dan dikatakan orang Banu Israila. Ada yang mengatakan awwalu man sannal qabra Banu Israila, Bani Israel aja. Walaysa bisyai'in, bukanlah dia bisyai'in sesuatu. Maksudnya tuh bukan pendapat yang kawa diperpegangi. Itu habar angin aja jurang, kada kawa dipegang. Yang nyata kan di Al-Quran aku lah, sagegak nih. Wa fit tanzili, dan di dalam Al-Quran, at-tanzil itu maksudnya Al-Quran. Summa amatahu fa aqbarahu. Surah apa? Abasa wa tawalla. Ya lah. Ada tulisannya. Bacucuk. Sini kan ada nah. Ya ada. Kemudian mematikan oleh Allah akannya. Fa aqbarahu, kemudian mengkuburkan oleh Allah akannya. Ai ja'ala lahu qabran, yakni menjadikan oleh Allah baginya itu mayit, qabran akan kubur. Yuwara yang di, iya, apa namanya yuwara tuh? Ditutup akan itu mayit, fihi padanya kubur. Ikraman karena memuliakan lahu baginya mayit. Berarti kita dikuburakan tuh tujuannya Allah tuh memuliakan kita. Paham lah. Walam yaj'alhu mimma yulqa ala wajhil ardi, dan tidak menjadikan oleh Allah akan itu mayit, mimma daripada ma sesuatu, yulqa ala wajhil ardi, dilemparkan di atas tanah. Fata'kuluhut tuyuru wal husyuru, maka memakan akannya mayit oleh burung-burung dan binatang-binatang buas. Nah, yalah. Itu salah satu Allah tuh memuliakan kita. Lalu dikuburakan, supaya kita tuh dijaga, yalah. Paham nggak maksudnya nih? Paham lah? Paham lah maksudnya? Qauluhu wa yubna janibahu, dan dibangun janibahu akan kedua sisinya. Ini kemana atapnya nih? Oh, ini kemana atapnya nih? Salah-salah atap, salah paham kan ini. Salah atap, salah damirnya, kemana baliknya nih? Mana? Berarti wasyiqqu ayyuhfara fi wasatil qabri kan nahri wa yubna, berarti kembalinya hu tu ke syiq lah. Dan dibangun akan kedua sisinya itu syiq, berarti di syiqnya tuh di apa namanya tuh? Di galian nang biasa, galian tambahan, paham lah? Ini syiqnya galian tambahan sini nih. Kena salah paham nih, kena nih. Salah damir kena. Bujur jua damir ini penting nih. Kena lah kita gambarakan nah. Supaya jangan salah paham. Ada, nah, ada deh. Mantap. Zahiruhu, zahirnya, annahu yujma'u bainal hafri wal bina'i. Zahirnya dikumpulkan antara menggali dan membangun. Nah, kalau tadi kan syiq itu kan berarti menggali, ya Allah. Kemudian kata-katanya wa yubna janibahu, kemudian dibangun pulang di sisi syiq tuh. Secara zahirnya pemahamannya paham lah. Ya ini nah. Kan lah kita baca terus nah. Kalau ada katakan di sini. Tiba aku salah ini. Walaisa muta'ayyinan, tidaklah dia muta'ayyinan, yaitu tertentu. Secara zahir kata-katanya kan syiq tadi digali, ya Allah. Kemudian dibangun jadi di dua sisinya. Berarti ada dua situ. Berarti imbah digali kemudian dibangun pulang situ di dalam syiq tuh, paham lah. Itulah zahirnya itu. Walaisa muta'ayyinan, ujar sidin bukan tertentu, artinya bukan harus kayak itu, kada jua. Kada harus misalnya ini tadi kubur, ya Allah. Kemudian digali, imbah digali dibangun pulang di galian tuh pulang, paham lah? Kan pahamannya atau pahamannya lah kok. Ujar sidin bukan kayak itu, bukan jua misalnya imbah digali, ini kan nggak lah. Gambung ibarat nah. Nah, itu kubur itulah. Ini nang, ini bagian syiq lah. Kemudian gitu lah. Tadi kan syiq tadi yuhfaru lah kok fi wasatil qabri, lalu di sini digali gitu nah. Imbahnya kata musannif pulang gitu lah. Wasyiqqu ayyuhfara fi, di Fathul Qaribnya, fi wasatil qabri kan nahri wa yubna janibahu. Ya kalau imbah digali, nih, kemudian dibangun di bagian syiqnya nih, nah, nih, ini. Nah. Paham lah? Kan mayit sini, ya Allah, mayit sini lah. Kalau secara teks itu bunyinya yang namanya syiq itu satu, digali, ya Allah. Kemudian yubna janibahu pulang. Kemudian di dua sisi syiq ini, sini dibangun. Maksud dibangun tuh diandaki misalnya bata sini. Paham kah? Atau kayu ke sini. Paham kah? Lalu mayit tuh di sini kena nah. Paham? Paham lah? Maksud teks itu. Paham kada? Itu kan tadi lah, tadi kan ayyuhfara satu. Oke, paham. Dua, wa yubna. Nah, berarti kan satu yuhfaru. Ya Allah. Ayyuhfaru satu. Ya Allah. Namanya syiq tadi. Kemudian wa yubna sini pulang nah, janibahu di sisi syiq ini nih, nah. Saya dari batas ini. Kaina mayit di sini. Paham kah? Telah zahirnya itu. Walaisa muta'ayyinan, ujar sidin bukanlah zahirnya itu Muta'ayyinan yaitu tertentu. Artinya pemahamannya tuh bukan kaya itu haja. Nang namanya syirik itu bukan harus kaduanya kada, paham lah? Tadi kan itu secara zahirnya, secara teks aja bunyinya kaya itu aja lah. Secara apa namanya, kenyataannya kada kaya itu jar sidin, kada tertentu kaya itu. Bal yumkinul iktisaru ala ahadihima, tetapi memungkinkan oleh meringkas ala ahadihima atas salah satu keduanya. Nah, ya kalau fatuj'alul wawu bimakna au, maka dijadikan waw itu dengan makna au. Paham maksudnya lah? Ini penting nih makna anu pulang nih. Waw, ini kan waw ini macam-macam maknanya. Ada litartib, ada au, ya lah. Maknanya itu banyak kalau ini lah kita belajar. Belajar pulang kita nih. Ini baca kitab nih bila kada tanggung nahunya yang alih baca. Apa tik matannya, apa bacanya? Syik tadi. Kita anu lah. Ayuh para kata deh. Ayuh para fi wasatil qabri apa? Kan nahri wayubna itu kah? Wayubna ja nah, perhatikan. Tek ini kada dilihat satu lah yuhparu, kemudian wayubna dua, ya Allah, yang tadi. Nah, digali, kemudian higa sini andaki bata misalnya, nah, bangun pulang biasa. Salah tek lah. Kemudian jar sidin laisa mutaayyinan, kada jua pang kaya itu jar sidin, ya lah. Tapi makna nih waw ini nah, nih nah. Ini kan kalau waw ini atap pas ini berarti dan, ya kalau digali dan berarti dua, ya lah. Jar sidin makna waw ini bisa kada dan, tapi au berarti litakhyir, pilihan. Boleh berarti hanya digali atau dibangun haja. Paham lah? Kalau digali berarti cukup ini misalnya diulah kubur, lah. Kemudian digali gitu. Tanpa ini pilihannya, pilihan pertama, paham lah? Ini satu nih. Paham? Pilihan kedua, misalnya milih ini, berarti kena cukup dibangun di sini, kada usah digali. Paham kah? Lah titiknya lo nah, kalau salah. Lucu salah ya Allah. Berat lah. Nah, tadi. Bimakna au, summa tuj'alu, kemudian dijadikan akan dia, tuj'alu au, kemudian dijadikan akan au, mani'ata khuluwin, akan mani'ata khulu. Kalau di mantik, mani'ata khulu tu bahasa kita tuh kada boleh, kada ada sebuting-buting. Tadi kan pilihannya lah, ini lah, kaduduanya ya kalau lah bila makna waw atau makna au, ini atau ini, kada boleh kada ini, kada ini. Paham? Itu mani'ata khulu namanya. Paham kah? Syik ini kan lah satu digali, lawan tadi dibangun. Tuh makna pertama, zahirnya keduanya lah. Kemudian kalau inya au berarti pilih ini atau ini. Lalu jar sidin au tu, makna au tu mani'atal khulu. Artinya kada boleh kada ada sebuting-buting. Au tu kan pilihan, ini atau ini. Itu maknanya sidin di anu tu mani'atal khulu namanya di mantik. Artinya kada boleh, nang namanya syik tu kada boleh kadada ini, kadada ini. Sebuting-buting kadada. Paham kah? Paham? Lah, paham kada? Minik sako, minik sako. Tujawizul jam'a, yang membolehkan akan mengumpulkan. Ah, boleh sako mengumpulkan. Yang penting jangan kadada sebuting-buting. Paham kah? Berarti tiga buting lah lah. Bila makna waw berarti keduanya. Makna au bisa yang pertama, bisa yang kedua. Berarti tiga lo. Nah. Fasuwaru syikki salasun, untuk mujur. Maka gambaran syik yaitu tiga. Nah, ya. Fataratan yuqtasaru alal hafri. Maka terkadang yaktasir lah, yaktasiru alal hafri. Terbatas syik itu atas digali. Wataratan yaktasiru alal bina'i, dan terkadang terbatas atas membangun. Wa taratan yujma'u bainahuma, dan terkadang dikumpulkan antara keduanya. Ah, paham? Paham kah? Lalu praktiknya, kada salah paham. Praktiknya nang membangun tuh kayak apa? Nang membangun nih maksudnya. Ini kan bangun aku tadi. Ini kan salah paham yang pertama tadi kan. Nah, kita gambarkan sini lah. Karena aku kirim belinya, aku bisa menggambar. Kawa aja menggambar di anu tuh, kawa aja menggambar. Cuman salah gambar bisa. Karena dikirim supaya salah paham. Karena kan mungkin sehari dua hari ingat ya Allah, 3 hari hilang. Apalagi 5 tahun. Lalu bingung ya pas mangarang surang. Ya ini nah, ini kan kubur. Ini tiga tahun lah. Ini asa kubur pertama ini. Di kuburnya dulu. Bagian pertama kita manai dulu sini ihupar atau kita manai ini waw ini maknanya dan. Berarti dikumpulkan lah. Nah, berarti sini lah. Ini kan kuburnya kubur. Kalau bagian pertama ihupar ya kalau. Kemudian yang kedua di sini diandaki bata misalnya sini nah bata nah. Nah. Ini namanya membangun. Paham lah? Tadi kan yubna janibahu di sisi anunya nih. Di sisi syiknya nih. Nah, sini nah berarti nah. Ini lagi batas ini kan nah. Kaina kan imbah itu kaina mayit dimasukakan ke sini. Hanya di sini pulang diandaki bata pulang. Paham kah? Itu membangun namanya. Dua dikumpulakan. Kalau bahagian yang berikutnya yang makna au nang kedua kita anggap kedua sini lah. Yang pertama ini nah nih. Yang pertama mengumpulkan, yang kedua ini. Nah, berarti yang kedua tuh berarti kayak ini aja tuh. Nah, misalnya ini nah. Nah. Sini mayit. Sini kena andaki bata. Yang kedua. Yang kedua nih. Yang ketiga dibangun aja berarti kada usah bakayanuan. Yang penting nah ini nah. Betul lah. Tadi kalau dibangun di bos ini kada kayaknya nak andaki bata aja nah, susun. Kalau ditimbun sini mayit. Paham lah? Paham? Boleh ini, yang ini, ini atau ini. Nah, lalu perhatikan gambaran ini yang mirip kita nih, mirip kita. Pakai pati. Ya lo? Pati itu kan adalah di bosnya ada lo. Nah, ini nih kita nih. Ini di sini kita nih. Ya lah. Ya kalau kita kan bingung, kita ini bagian mana? Ya lah. Ini kan lain. Ini ya kalau ini lah kok kita tuh kalau diulah misalnya tabukan bahasa tambahan wumbih ya Allah. Nah, lalu pakai pati. Padahal aslinya hukum pakai pati makruh hukumnya. Pokoknya makruh asalnya. Tapi karena ada hajat, maka boleh. Nah, paham? Ini berarti kita tuh lebih dekat ke sini nih kayaknya nih. Kayaknya pang lah. Soalnya kan kita kada kawa nih bagi, berarti kan termasuk bagian syik bukan lahat lo. Paham kah? Apa belajar tunggal digitan nih? Maka di dalam pulang sampai kiamat ini. Tapi kan penting nih. Penting tahu saya. Ada pertanyaan dulu. Pas ini dulu ya lah. Ada pertanyaan dulu. Hah? Mau gimana kah? Ini biasa ai. Ini nang biasa nang syik nang biasa yang orang pakai aja di sini digali, kemudian mayit diletakkan sini langsung. Bata di atas ini. Ini pasti di atas pakai bata, cuman karena yang membedakan bangunan tuh ini nih sini. Ini nih. Di dinding syiknya ini ada bata. Apa ke sini? Misalnya, paham lah. Lalu mayit tuh di anu sini. Tapi kan kita tuh kan pati bukan di sini lo memasukkan dulu. Kita tuh kan pati pas di atas kubur. Dulu lah. Nah, ini tadi berarti ini kayak gini berarti dekatnya. Paham kah? Paham lah. Maksudnya tabuk? Eh, bah. Kada di bawahnya. Ini kubur kan, nah, nah, nah. Ini kubur, nah, nah, nah. Ini kubur itu lah nih. Ini di bawah sini, nah, nah, nah. Ini tabuk sini, nah. Nah, ikam di mana? Kamu ke sini sama lawan ini berarti, sama lawan lahat. Bila kamu ke sini. Itu nama umbih namanya. Makanya di sini kada kawa, di sini kada kawa. Di sini sama ai pulang, umbih pulang. Ngapa ke sini muha? Muha di dalam leh. Awak di luar. Itu kajian aku beli mobil kajian ni lah. Muha di luar. Pajar muntah. Hah? Sini digali biasa sini kata nah. Paham lah. Lalu gambarannya ya kayak tadi nah nih, bagian sini nah nih kayak ini nah. Tapi imbah digali ya lah di samping-samping apa namanya syiknya ini nah, di sampingnya nah dan dikit pulang sini bata. Itu yang bagian nang pertama nih yang dikumpulkan bila makna waw ini dan. Tapi kalau takhyir berarti pilihannya satu atau dua. Berarti kan mani'atul khulu namanya, kada boleh kadada. Paham? Makna au sini. Paham kah? Paham kada? Jadi imbah mayat di anak itu tuh ditambahin. Nih, nih, nih. Diandaki bata di atas. Di atasnya kan sini bata kah atau kayak papan kah? Supaya tanah nang ditimbun ni jangan langsung mengenai mayit. Sama kan ketika lahat nih nah. Lahat tuh kan gitu lah, nah, sini nah, lahat gitu lah. Nah, supaya sini nah, tanah tuh kayak ini nah. Kada mengenai si mayit nih. Makanya kita pakai apa namanya? Pati nih. Paham?